immigration, Nigeria Immigration Service. This woman, me and her husband just land from abroad. As they land, na him collect her husband passport, tear am front of everybody. Up till now, they say they go investigate the matter. The woman still dey shout say, "Una no go understand. Na me know why I do this thing. If you no dey my shoe, don't judge me. Don't judge me. I've kept this thing because if say I do wetin I bin wan do for abroad, this man for suffer. I no wan make e suffer. Na why I wan make we come Nigeria." Na so the woman dey rake, dey talk. All this one wey I do, I even help am o, na small tip of iceberg. I tear this thing, no go fit go back again. Don't worry. Immigration come say dem go investigate the matter. Say, in fact, tearing of a passport can lead to 10 years jail term. But yet, the woman never still tell us wetin happen for the I saw the woman's video. She came out, she said she has reason. Those kinds I don't like hear because anything people like woman dey vex, I don't like am because as she talk say they landed, she tore this passport. Well, the way one man talk say you a man, be a man. Women, and I watch video together now. But okay, no, me and you. Okay, no, na me and Master Vic. Say be a man, be a man. I say na that word I dey kill man. You say that be a man. Ah, be a man. Na him dey kill man. That word will kill man. I comment for that post for Insta blog. People come begin comment on that, say exactly because that be, you be man. Hold on, diwe diwe. Many men don die because of that thing. See, I don't want to know the reason. I'm not supporting any man, not supporting any woman. But there are some issues that are, see, marry a woman who can defend you in public, correct you in private. Marry a partner, let me not say woman. Marry a partner who will defend you in public, then correct you in private. Because it is a union. You people are one. You don't become one bond. So you embarrass you. I don't care. Like I said, I don't care. At least you don reach Nigeria, if you reach house. The last thing the man will do, unless and even that man that happen, that man no fit slap your wife for public. If you want me to reach house, if you reach house, make you hear say he beat your wife, but say for public there, I will say man will do that kind thing. Women dey easily. You understand? Why would you say the man now? It's against the law. It's against the law. It has a penalty. It has a penalty. Yes. It has a penalty, which I know. I know say go reach that. It's a disrespect to the country. Your passport. For in front of everybody. Look, I tell my landlady yesterday, on Sunday. So you want to her passport? No, I tell my landlady on Sunday say powers dey for women hand. Women have the power. Yesterday we comot, we comot. This woman. No be for where we dey, the party we dey. I wan turn drink for one girl wey dey near me. The girl say, "Give me small, pour plenty mineral." I wan come turn my own, make I turn mineral. He say, "No, no turn mineral." Say you be man na, no turn, just take the drink like that. Oh, make you drink raw. Make I drink raw. Make she make miss me. Because now, if you look out for advert, if they wan do cream advert, na woman. Na woman. But if they wan do a body pain, if they wan do body pain, you see man wey do like this. If they wan carry cement, na man. No, but if you wan do, maybe they wan do shawarma, they say, you see woman. But if you wan do anything wey be like carrying of cement, hard work, you don do perfume, na woman. You don do alcohol, na man. NEPA wey dey, NEPA for my area, NEPA for my area, all these NEPA people dem, na woman na dey carry NEPA, na man dey climb. Na man dey climb, electric shock am, make e die. Wetin man do? Man wey dey see black soap for your house, e dey do juju. Woman wey dey see black soap for your house, na organic soap. Organic soap. Woman, man wey get eczema, they say na dirty man. Woman wey get eczema, skin reaction. Man wey dey mad, they say don put am for bad thing. Woman wey mad, they say na man still use am. Wetin man do? Wetin man do? Wait, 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 wetin man do? Is it the sin of Adam? How person say if you catch Adam for heaven? Adam, what have we done? Let's have a break. We'll be right back. Hey, hey, wetin man do? Man do?